Madam! Hello. Awan sakay, 10 kayo. Eh, Buseng, di ka man nakikua di patch mo? Okay. Batch 81. Hoy, old school. Nag-escape kami. Nabayag, kanya. Yes, sir. Hello, sir. Batch 72. Oh, yeah. Oh, yun. Mga malalakas pa. Hoy. Alright. Ay, ang boyfriend ko. Madam. Hello po. Hep, hep! Hey, George. Damdama, ah. Awan ta? Awan. Wala na kadua na yung Trixie. Kadua na ka, no? Ano, di palit? Yo! Hello. Hindi, hindi. Tente. Tente, dapat tente. Likod mo, te. Woo! Likod mo. Wow! Hep, hep! Tagal. Watis. Yo! Isa lang, ma. Isa lang, madam. Buseng, isa la. Oh, nandyan kayo sa likod. Okay. Hep, hep. Ne, ne. Sumaron, damdama. Ag-video lang ay, malpasate sa sumaron. Oy, ayun, oh. Ayun, oh. George! City. Oh, kindi-kindi. Oy, sarap alam. Pusing. George! Hello! Ay, nakabidyo yan. Ano kaway, kaway? Ayun, oh. Kanya nay, George? Kanya nay? Ayun, oh. Damdawa. George Takani. Ika ni George, dapat sika di muna. Saan? I-upload ko talangan. Uy, oh. Doon ka, madam. Doon ka, madam. Ayun, oh. Damdawa so armak. George! Hey, George! Hindi. Yo! Yo, yo, yo! Ilikam ko nga bayog na talikod mo. Ilikam ti bayog na. George! Konse! Hello! pasen. Oy! Apay awan ka, tatay? Apay awan ka, tatay? Oh. Tol. Woo! Sige, sige, sige. Announcing also the arrival of Class 1991. Hop, hop! Of course, we also acknowledge the arrival of Batch 2004. Hop, hop! Hindi na lang po papatalo ang Batch 1992. Hop, hop! We also the arrival of Batch 1991. Hop, hop! Toy, tatay, ay kamo napananan. Napanday nalagay ko, ah. Ibakan. Lagay inubon nga baboy. Ay. Hello, mga madam. Hello. Of course, we also acknowledge the presence of Batch 2012. Hep, hep! Hooray! Hep, hep!